Council Adhiveshan Salchani Bagay Chini Honorable Chairman Sahib Sangno Ringmani Tini Chung Kaibri Tini to question and answer our bonka Avan Bishing Kaibri important Kasam Kaitam Katal Kaisha Tini introduce Khaikha Sakha Avan Bishing Chung Kaisha bill pass Khaikha Ab bill pass Khaimani bill Lanka Forest Management and Control Bill 2022 abno sangtini joto by samarthon khaye abno pass khairika ke oro license and nini trade and license bill botongmani chungabo tini pass khailia ke chini administration of justice tongmani abo bahino tini chung discussion khailega ta kaisa tongmani forest land use and land allotment and land use bill tongmani abo sung pass khelia phaine adhiveshan chung tei babo kok salene ni tongko kok salai abno pass kheline tabo bill pass khaimani chungobo rajyopal ni thani rohor nai rajyopal ni thani rohor ke borok esen rohor kake se chinabo bill ek akare poriনত nai কিন্তু जों आगे रगो जे जों फाइमानि परे जे बिल रग रहमानि ताबोखान काइसापन जन एसेन रियाखो काइसापन एक बरक आबन तिसेक विधानसभा तिसाया राज्यपाल बो एसेन रिया आबन बगनि जों बेले खा दुलाइजाक जों बिल नामै रहरि दं कन्टिन्यू कास्टमारि बिल जतन से इम्पोर्टेन्ट चिनि जों जत हदानि कास्टमारि बिल रग रि रहर का पास खायो जागा ताबोखान आबरक बरक पास खे रहयाखो एक्सेप्ट जमातियानि काइसा पासंखा तैरौखन के पासिंग याखो आबन बगिनि जों चिनि विरोधी दल रगनबो जों कबखा नर वाहिनि जों बाय तंगदि पालखे बिल रगन दागदे पास खाइतुबुइ चिनि एडिसिनि हामक्रेनि बागै जों सावमा खाइलायने हामबाय